Vamos a ir aprendiendo palabras en guaraní y haciendo oraciones. Te ayudará muchísimo con tu pronunciación y enriquecer tu vocabulario. Clase 20, guaraní 1, habitación, pieza, koty, koty. Número 2, hablar, ñe'ẽ, ñe'ẽ. 3, hace rato, aje'íma, aje'íma. Número 4, hambre, ñembyahýi, ñembyahýi. 5, tener hambre, che ñembyahýi, che ñembyahýi. Leer, número 6, leer, moñe'ẽ, moñe'ẽ. 7, lejos, mombyry, mombyry. Ahora vamos a ver las oraciones. 1. Pe koty iporãitépa arekosete peteĩ. Pe koty iporãitépa arekosete peteĩ. Esa pieza es muy lindo, como quiero tener uno. Número 2. Che añe'ẽ che sýndi pyharevete. Che añe'ẽ che sýndi pyharevete. Yo hablo con mi mamá a la mañana temprano. Número 3. Umi kuñakaraikuéra aje'íma ou ogueraha umi pohãkuéra. Umi kuñakaraikuéra aje'íma ou ogueraha umi pohãkuéra. Esas señoras hace rato ya vinieron para llevar esos remedios. 4. Pe mitã iñembya. Pe mitã iñembyahýi. Pe mitã iñembyahýi. Ese niño tiene hambre. Ese niño tiene hambre. Pe mitã iñembyahýi. 5. Mba'e ja'úta che ñembyahýima. Mba'e ja'úta che ñembyahýima. Qué vamos a comer? Ya tengo hambre. Número 6. Che sy omoñe'ẽ pe aranduka. Che sy omoñe'ẽ pe aranduka. Mi madre lee ese libro. Número 7. Aha hag̃ua ahecha che sýpe mombyry aha. Aha hag̃ua ahecha che sýpe mombyry aha. Para ir a verle a mi mamá, lejos me voy. Mucha suerte con la pronunciación.